Membru Parlamentu Nasionál husu ba família pasiente sira atu kontribui ba ijiene iha Hospital Nasionál. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hato'o kestaun ne'e liga ho kondisaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé tau sasán hanesan bikan kanuru sira arbiru, husik lalar hobur, inklui família pasiente sira soe fo'er arbiru de'it iha arredores ospitál nian. Maski kada ospitál, sentru saúde no klínika sira iha ekipa ne'ebé servisu ba ijiene nian, maibé família pasiente sira mós presiza kontribui ka kuida ambiente moos. Dala barak liu, sira la iha konsiénsia hodi soe bikan kanuru no tisu fo'er no Aqua mamuk sira arbiru depois de han hotu. Ha'u mós dala barak bá ospitál, la'ós de'it iha Hospital Nasionál Guido Valadares, mas bá mós munisípiu sira bainhira bá vizita ema moras, ami haree ho matan duni, maibé kada ospitál ka klínika sempre iha ekipa ne'ebé servisu ba hamoos uma no sasán sira-ne'e. Maibé sira servisu hamoos iha laran to'o jardín to'o liur. Maibé presiza mós kontribuisaun husi pasiente nia família no vizitante sira iha moras ne'e rasik. Dala barak ita la iha toman atu moris ijiéniku. Ita toman han soe ona iha ne'e, bikan kanuru ka, sandaias ka, tisu ka, Aqua, sasán sira ita soe, soe, soe de'it. Entaun, se ita la iha kontribuisaun atu bele tulun ita-nia maluk sira ne'ebé servisu iha parte ijiéniku nian, hamoos nian, entaun sira mós servisu iha limitasaun. Ne'ebé mak husu ba família pasiente rasik, família pasiente no vizitante sira, bainhira ita bá fatin sira hanesan ne'e, ita-nia kontribuisaun, uza sasán sira ne'ebé ke lixu soe nian ne'e, fatin lixu iha. Se karik fatin lixu ne'ebé la iha, ita mós halo sakrifísiu ida, tau iha plástiku, lori ba liur mak ita soe iha fatin lixu nian. Se ita mai abandona regra sira ijiéniku nian, ita fó todan de'it ba be servisu na'in sira ne'ebé atende ba ijiéniku, ne'e la justu. Sira servisu ne'e presiza kontribuisaun. Ita bele tau regras to'o ne'ebé, bele tau sansaun to'o ne'ebé, mas bainhira la iha konsiénsia ba parte rua atu kontribui ba regras ne'ebé ita tau ne'e hanesan de'it. Ita ko'alia to'o ne'ebé mós, se akontese nafatin, bainhira la iha kolaborasaun, konsiénsia ba ita atu kontribui ba ijiéniku iha fatin ne'ebé ita iha, ne'ebé ospitál. Preokupasaun hanesan mai mós husi deputada Helena Martins katak, durante halo fiskalizasaun iha ospitál sira, tantu iha nasionál no munisípiu, kuaze fo'er hotu no la ijiene. Ministériu Saúde presiza toma atensaun ho sériu ba kestaun ne'e, nune'e labele hamosu moras seluk ba pasiente sira. Aleinde ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e mós husu konsiénsia ba família pasiente sira hodi kontribui ba ambiente ne'ebé moos no saudavel. Kuaze fatin-fatin sira ne'ebé ami bá halo fiskalizasaun, ida-ne'e mak realidade. Fatin ba iha atu tratamentu ba inan partu sira-ne'e, terus iha rohan ba rohan. Ema sira ne'ebé halo proposta fila bá fila mai tiha ona. Ne'ebé sira mós lamenta dehan, deputadu sira mai haree, ami lamenta, depois ami-nia proposta sira ne'ebé tama, nunka mai haree. Orsida, ita-boot sira mai, mai tinan hira ona, mai maka repete nafatin buat sira ne'ebé iha. Ida-ne'e mak realidade. Kateira sira-ne'e, kama sira-ne'e, bee sira-ne'e kuaze ferrugem rohan ba rohan. Kuaze fasilidade saúde sira ne'ebé ami bá ne'e kuaze ida-ne'e hanesan. Tuir loloos governu tenke haree buat simples hanesan ne'e, entaun maka ami tenke ezije ba bee. Segunda, tersa, ami hatete dehan saúde di'ak hela, la kolapsu, mas realidade mak ida-ne'e, ne'e povu maka sira kestiona, mas to'o agora lamentasaun husi sosiedade ka husi ne'ebé, ema, ita paradu no apenas média ho ami maka ita maka ko'alia hela, ita maka rona hela, maibé kuandu implika hanesan akontese daudaun, maka ita hotu-hotu agora pensa. Parte balu mós be rekursus umanus ba iha pesoál limpeza la iha. Ida tan mós kompañia sira ne'ebé limpeza, responsabilidade ba limpeza. Troka malu. I to'o be sabaun, ha'u gai orex ba kau, ha'u bolu sira ha'u he. Sabaun ita atu fase liman ne'e mós be la iha tiha fali. Ne'e mak koinside dehan, ai, ami hatama ona rai, mas kompañia troka malu, entaun agora ekipamentus mós seidauk adekuadu. Entaun, sira-ne'e mós implika hotu ba limpeza iha ospitál sira, iha sentru saúde, iha postu saúde sira. Tanba ita haree ba mós pasiente sira-ne'e mós hanesan. Biar ruma simples, maibé nia hakarak moos, saudavel. Bá fali iha sentru saúde, postu saúde, maka ita bá fali hasoru hanesan ne'e, dala ruma di'ak liu, ha'u iha lai uma, duké ha'u bá iha ne'ebá. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.